أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada hari ini saya akan berkongsi ilmu tentang ilmu Ramadan. Qala Allah Ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, utama kita pada ilmu hari ini yaitu puasa Ramadan dan juga amalan di bulan Ramadan. Apakah amal ibadah pada bulan Ramadan, ya? Dan insyaAllah saya akan berkongsi ilmu ini. Yang pertamanya tentang puasa Ramadan. Puasa Ramadan, apakah itu puasa Ramadan? Puasa Ramadan, tuan-tuan, adalah rukun Islam yang keempat, ya, ke atas umat Islam, dan difardukan. Allah SWT telah memfardukan puasa Ramadan ini ke atas setiap umat Islam yang baligh dan berakal, ya. Dan Allah SWT telah mendatangkan dalil Al-Quran yang mewajibkan berpuasa pada bulan Ramadan, yaitu dalam Al-Quran dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim, yang bermaksud dalam bahasa Melayu, wahai orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman. Siapakah orang beriman? Itu adalah orang-orang yang diberikan Allah SWT iman dalam hati dia, yaitu mesti kena Islam. Syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sebagaimana yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW. Dan iman itu adalah i'tiqad dalam hati, dalam rukun iman itu. Yang mana kata Allah SWT tadi, sambung lagi, kamu diwajibkan berpuasa. Kamu ialah orang-orang yang beriman, ya, yang semestinya adalah yang beragama Islam sahajalah yang diwajibkan berpuasa ni pada bulan Ramadan. Sebelum itulah, sebelum bulan Rajab dan bulan Sya'ban, masuk bulan Ramadan satu bulan penuh. Setiap umat Islam yang baligh dan berakal ini diwajibkan berpuasa, ya. Diwajibkan ke atas orang-orang yang terdahulu, sebagaimana yang telah sebagaimana sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang yang dahulu daripada kamu, kata Allah SWT kepada umat Islam pada sekarang ini, supaya kamu bertakwa. Apakah yang maksud dengan orang terdahulu ini? Sebelum Islam, datangnya Islam, sebenarnya orang-orang terdahulu kita ini, nabi-nabi terdahulu, telah diwajibkan oleh Allah SWT untuk berpuasa, ya. Pada zaman Nabi contohnya Nabi Ibrahim ada puasa, kan? Dan zaman Nabi Nuh puasa pun diwajibkan, dan semuanya umat-umat terdahulu ini Allah SWT telah wajibkan. Dan bila sampai kepada umat Nabi Muhammad SAW, maka wajiblah Allah SWT pun mewajibkan ke atas kita juga berpuasa sebulan saja pun, daripada 12 bulan itu sebulan saja, ya. Untuk apa kamu berpuasa ini, kata Allah SWT, kerana supaya la'allakum tattaqun, supaya kamu ini menjadi bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa maknanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Menjadikan diri kita ini hanya menyembah Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, bulan Ramadan lah untuk kita menjadikan diri kita ini menjadi orang yang bertakwa. Dan waktu berpuasa pula, tuan-tuan dan puan, ialah puasa. Bilakah sebenarnya puasa ini? Adakah waktu malam, waktu subuh, waktu maghrib? Okey, telah dinyatakan di sini ialah waktu puasa itu dilakukan terbit waktu fajar sehinggalah terbenam matahari, bukan bulan. Seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajri thumma atimu siyam ila al-lail. Apa kata Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ayat 157?
wa kulu, dan kamu makanlah serta minumlah, washrabu, hatta sehingga yatabayyanu jelas, sehinggalah jelas kepada kamu apa? Al-khaytul abyad, garisan putih. Garisan putih. Sebelum garisan putih maksudnya di sinilah fajar shadiq lah, yaitu cahaya siang. Kalau bumi ini kan bulat, bumi ini bukan leper, tapi bumi ini lah bulat. Dia bulat kan, dia condong lah. Jadi matahari itu bumi ini mengelilingi matahari. Jadi bumi ini pun berputar, tapi dia mengelilingi matahari ini 360 hari setahun. Jadi dia akan, bumi ini berputar 24 jam, ya. Jadi bila dia berputing itu matahari di sini, matahari ini pun berputar juga nih, berputar. Jadi tapi cahaya dia tetap ada, jadi bumi berpusing. Jadi kita tengok mesti ada subuh, tengah hari, malam kan. Jadi untuk menentukan waktu siang, waktu berpuasa itu ialah khaytul abyad, ada garisan putih, fajar shadiq, dan benang hitam. Kemudian dari benang hitam daripada malam terus ada benang putih. Masya Allah, hebat Allah ajar kita dalam sains, kan? Yaitu waktu fajar shadiq kita panggil. Kemudian summa apa? Atimus syam, hendaklah kamu berpuasalah. Bil sampai mana? Ilal lail, sehinggalah waktu malam, maghrib lah. Subuh sampailah waktu maghrib. Kan mudah saja, kan? Tapi setiap manusia ini, perempuan, setiap di tempat tinggal ini tidak akan sama. Macam kalau di Malaysia kita akan menerima 12 jam matahari dan 12 jam dia punya malam. Tapi kalau kita pergi di Kutub Utara, mungkin dia Kutub Utara, Kutub Selatan, mungkin dia cuma siang dia itu terlampau pendek. Dia sama. Jadi teman-teman, itulah yang kita boleh tahu waktu dia. Dan apalagi pada bulan Ramadan pun ada dikenali sebagai malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, teman-teman, adalah mesti kita warkan ini. Malam Al-Qadar adalah malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qadar lah, dalam surah Al-Qadar, Lailatul Qadr khairun min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Masya Allah. Apa maksudnya di situ? Maknanya setiap bulan, pada setiap bulan Lailatul Qadar itu dia akan berlaku pada satu malam kemuliaan. Orang panggil malam kemuliaan, malam Al-Qadar, malam takdir, malam ditentukan segala takdirnya itu. Maka dalam bulan Ramadan hanya akan berlaku satu malam yang dikenal sebagai malam Al-Qadar, yang itu bila kita berdoa kepada Allah SWT, Allah akan makbulkan. Masya Allah. Dan dalam surah Qadar ayat yang ketiga ini, yaitu malam Al-Qadar itu, kata Allah SWT, bila kita beribadah, kita buat baik, kita sedekah, baca Quran dan sebagainya, pada malam Al-Qadar itu pahala yang kita akan dapat, dia akan dikira sampailah 1000 bulan dia punya pahala. Masya Allah, banyak. Itu sifir Allah SWT, kita pun tidak tahu. Itulah hanya berlaku pada bulan Ramadan sahaja. Itulah hadiah kepada orang-orang yang berada pada bulan Ramadan. Dan kemudian yang keempat tentunya adalah keutamaan beramal dalam bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan, tuan-tuan, adalah satu bulan yang penuh dengan keberkatan, 24 jam. Masya Allah. Dan juga peluang untuk meningkatkan amal ibadah seperti solat fardu, dia punya pahala Allah gandakan. Dia punya solat sunat, Allah bagikan pahala seperti fardu, pahala solat fardu. Masya Allah, sunat tapi cari pahala macam solat fardu kan. Masya Allah, Ramadan itulah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Membaca Al-Quran apalagi, setiap huruf Bismillahirrahmanirrahim, setiap huruf ini Allah bagi satu pahala. Tapi pada bulan Ramadan Allah bagi mungkin 10 pahala, 20 pahala, 30 pahala, 100 pahala, 1000 pahala. Masya Allah, Allah yang tentukan. Dan memperbanyakkan doa yang paling banyak pada bulan Ramadan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu anna.
ya, wa an walidin wa an jamil muslim muslimat wal mu'minin minat birahmatika ya arhamar rahimin amin. Ya, apakah dalil Al-Quran itu? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bainatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan itu, dalam surah Al-Baqarah 185, pada bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran. Maknanya dalam banyak-banyak bulan, kenapa Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan ini? Maknanya Allah SWT beritahu daripada langit kan, Sidratul Muntaha, daripada Allah SWT Sidratul Muntaha, kemudian diturunkan satu persatu, diturunkan sekaligus ke Lauh Mahfuz. Okay? Pada bulan Ramadan, dan pada bulan Ramadan itu juga Al-Quran ini diturunkan kali pertamanya kepada Rasulullah SAW pada bulan Ramadan. Masya Allah kan, mulia lah bulan Ramadan tu. Diturunkan Al-Quran. Untuk apa Al-Quran ini? Petunjuk bagi manusia. Kenapa Al-Quran ini diturunkan? Petunjuk bagi manusia, kata Allah SWT. Hudal linnas. Serta apa? Keterangan wa bainati minal huda. Kemudian keterangan yang menjelaskan apa? Petunjuk. Allah bagi tahu bahawa dunia ini macam mana keadaan dia. Orang-orang yang beriman macam mana keadaan dia, orang yang tidak beriman macam mana keadaan dia, ya. Kemudian Allah menjelaskannya bagaimana menjadi orang baik. Allahu Akbar. Dan apa lagi? Wal furqan. Furqan inilah membezakan antara baik dan buruk, antara yang benar dan antara yang salah. Itulah furqan, itulah fungsi Al-Quran. Wal furqanan, menerangkan al-furqan, kata Allah SWT. Itulah yang kita dapat. Kemudian yang kelima adalah amalan-amalan yang juga dianjurkan pada bulan Ramadan, ialah selain berpuasa, kita berpuasa kan. Sebab dalam puasa ini ada juga orang berpuasa ini dia dapat lapar saja, lapar dan dahaga, pahala tidak ada, tidak ada pahala. Ya Allah, na'udzubillah lah. Jadi macam mana kita hendak melakukan agar dalam Ramadan kita mendapat pahala yang banyak? Beritahu kepada orang, saya berpuasa. Amalan yang paling yang kita kasih tahu sama orang tapi dapat pahala ialah kalau puasa. Saya tengah berpuasa nih. And itulah yang Allah, Nabi Muhammad bin suruh, ini saim, aku tengah berpuasa nih. Okay? Dan apakah sebenarnya amalan-amalan yang dalam bulan puasa kita kena buat lagi? Yaitu yang kita kena buat adalah solat tarawih. Solat tarawih adalah solat sunat yang dilakukan pada malam bulan Ramadan. Solat secara berjamaah di surau ataupun secara seorang pun boleh, tidak masalah, berdua sunat sahaja. Okay? Kemudian yang kedua adalah bersedekah. Bersedekah ini teman-teman adalah kita sedekah pada orang-orang yang miskin, kita sedekah. Orang berpuasa kita beli kurma, kita kasih makan orang yang berpuasa. Masya Allah. And kita masak makanan, kita bersedekah. Kita ada duit lebih, kita bersedekah. Okay, meningkatkan kita juga boleh itu dengan cara meningkatkan infak dan membantu golongan yang memerlukan. Sebelum puasa ini kita galakkan diri kita sendiri untuk bersedekah kepada orang-orang. Kita kumpul duit, kemudian kita buat satu program sedekah infak Ramadan. Dapatlah pahala besar. Yang ketiga adalah membaca Al-Quran, Iqra'ul Quran, yaitu apa? Memperbanyakkan membaca tilawah Al-Quran dan juga tadabbur Al-Quran. Macam yang tengah buat sekarang, yang tengah saya baca tadi itu, apa tu yang saya beritahu tadi tentang ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, kan wahai orang beriman diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Itu namanya tadabbur Al-Quran. Okay? Kemudian yang keempat adalah selain daripada yang itu, yang keempat kita kena berzikir dan berdoa, banyakkan doa. Doa yang saya bacakan tadi, ya Allah, Allahumma inna as'aluka ridhaka wal jannah, Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghairal ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Banyakkan doa, khususnya nanti pada malam ganjil Lailatul Qadar, pada 20 malam ke atas selepas Ramadan lah. Dan juga membanyakkan istighfar, astaghfirullahalazim, sekurangnya istighfar lah, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Untuk apa?
memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Dan apa yang kita mohon kepada kita semualah, semoga Allah Subhanahu Wa Taala, semoga Ramadan pada tahun ini menjadi bulan yang berkat untuk kita semua, insyaallah. Itu saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum.